Awaci ligi ligi ma o lala wo coro ya. Ojolo mega dong lili. Ligi ligi ma o lala wo coro ya. Meno wer manyen ma lutino Nweya East Kagoda Team Singers gugoyo. Kagoda Team Singers tye open tye free ki ngat mo keken ma tamo ni en twero tic ki Kagoda Team Singers gibino wergi wer gicito mine mural giwoto ki ka mo keken tekki in pe ilwenyo i kom gamente pa NRM ka in la NRM ti ki Kagoda Team Singers ti ki Kagoda Team wek okonyi mobilizing kwir Tek dong ongak i komgi, jo nongo gilwenyo ba, gin lulweny mabeco. Amito awocciwu kong wun jo mukene wubedo i waka Gloria, Gloria ka ato Joyce, ato Joyce meno en wa en lapwony ka cungone dwong ata, en wa ka cungone dwong ata, ato ka iwiny wek atiti maber, in ibedo ngat larem. Wek ka atiti maber ka iniang. Mego Christine Awany ma kiboro abora lanyero Christine. Lanyero Christine obedo latim biacara for long time dok lanyero Christine ori rii mo dok odongo adonga i kanica oweko jamine weng timo tim ma ineno obedo cal cal ki tim pa padi cal cal ki tim pa cista en aye obedo lanyero Christine now lanyero Christine gubedo lurem pi kare malac gin ki Lili Adong winya maber ba Gloria moni en Gloria moni en obedo calo moo pams acel keken-ni ingeyo moo ka iyubo me pams acel kite pe niang ata inen calo inen calo petrol leng inen calo rac co ato Joyce ma in dong itiko wa icung ko i lungolo ko kwene kwene winyo maber ki Gloria moni aneno dok icer lanyero Christine gubedo larem gin ki Adong Lily matek kwir pa Adong Lily terms aryo lanyero Christine ma wun wuboro abora larem-mi En aye omiyo capot ka dong kwir aryo nongo lanyero Christine tinge adong. En wun wubor laremi. En aye cung ka dong kare weng i kare me kwir. En aye wun wubor laremi. Larem dong obino because ni dong okelo bac onongo en dong oyabo otelle tye gulu biacara dong onyo ni larem ci dong otamo ni nying biacara obedo acel dong okelo larem bac. So lanyero Christine nongo wat gucakke con gin ki Lili Adong. Now, i kare ma dong adong dong ogalle me nyuto mitine me cung i 2026 me bedo lamema me palament pa mon me Nwoya, en aye dong lanyera wa lamera. In bene ineno ber bedo ma wabedo wakwidi. Pe tye daa mo wakwidi ma naka yam. Ci dong in dong kede kadi bed yam nongo icung kany, an dong abino do ka inen kit ma yam anyuto ki mar kwede boti. En aye lok kono odonyo i wiya dong odonyo i cwinya dong oweko adong oweko kare ki laminne. Naka lakodi propaganda man tye ka mito cakke. Lakit propaganda ma yam kitero i koc-ci atuc dong i cawa-ni gitye captain pa NRM. Wabigonyo weng. Propaganda moni mito cakke me cako gin ma kilwongo ni photoshop. Mako cal pa Adong Lili, yubone-o, ketone-o ki lumemo pa Nup Mino trick me cako gin computer trick. We are ready me defending me nyuto this time. En aye propaganda mo keken wabityeko. So wun ma wutye bedo i nget mego larem-mi omyero wunge ni wat pa larem gin ka dong ocakke con. Ocakke con. In fact, larem okobo ki bot ominne matidi ma en aye ogwoko. Larem en ogwoko to dwong kun ato dwong ominne-ni. Ci wun en, wun moni en mere en lakodi alip miya acel mi kiminiwu i tim pa ngat moni ma dega dong for long time mere ticce mere in fact bene pe angeyo ngo marac kong ki jo mukene. Hmm? Pe angeyo ngo marac. I wange we leb eni we leb eni Wan wawinyo ni wan waworo General Otema keken, en waworo tamme. Kobedo ca mo Otema tye i ngewa ni we, dogwa eni ni we. Propaganda mo keken ma okrene ki nying Adong, wuter cen. Wuter cen. Adong ocako bedo con gin ki larem ka pe ingeyo peny larem. Karaca wun we pe onongo pe wungeyo pe wungeyo approach ango ma weko olok ki dano madit wek otit mung iye. Wun pe wungeyo. Ah, obron ber mada. Dano madit calo larem-mi pe wungeyo approach wek oniang ni larem mono onongo mere nining nyo yam obedo ki lureme mene. Pe wungeyo. Lubaba mo lukwot cek pe okelo ababa i bolo pa dano.